Abashuubuzi b'omu katare akahango aka Mbarara Central Market nibagira ngu entebeekanisa bakazikora kare, emishuuburo bagireeta omu bwingi beitu baakasitoma bakiri bakye. Mbwenu omu bwire bw'ebisiibo, ebisiibo by'abasiraamu, tushanga tube nituguza obutunda butaano rukumi kwonka abantu nibateekateeka ngu nituba nituteera kuba nituguza mushanju rukumi, ebintu bisharukire tihaine nshonga abantu nibateekateeka ngu bitembire, bisharukire. Bakasitoma mwije mureke kuguma nimutiinatiina emicungwa ni munaana rukumi, obutunda, emicungwa byona nituguza gye munonga. Nyowe naatwara enshaho ishatu z'emiyembe, naatwara enshaho y'obutunda, naatwara enshaho y'emicungwa, naatwara eya mangada, nagaruka naatwara ey'obutonganwa aha beeyi nkye munonga. Ahakuba hati nk'emiyembe egi nitugitunda rukumi rukumi, 15,000, egi emikye nituguza ena rukumi, eshatu rukumi, etaano, obutunda n'omushanju rukumi, mukaaga, munaana. Ebintu nibigura gye ahakuba hati emiyembe ei twine, twine emiyembe erikunura munonga erikuruga Kenya. Endiijo mishuuburo ekwatiraine n'ekisiibo nka watermelon hati niziguzibwa ahagati y'enkumi ibiri na bitaano n'omutwaro gumwe n'ekicweka, Enanansi 2000 n'omutwaro notunga enanansi okurugiirira aha sayizi n'obwingi obu waaza kugura. Fene ziri ahagati y'enkumi itano n'omutwaro gumwe okurugiirira aha buhango bwa fene obundi n'obwingi bwa fene obu waatwara. Twahikaho n'omu supamaketi Twahika omu supamaketi ya Frisco aho omu rurembo rwa Mbarara aba nabo nibagira ngu ebintu bashaziremu okubishara ebeeyi. Ezi nimuzireeba ni grapes, nobaasa kuzibonera aha kutandikira aha mutwaro n'okweyongyerayo. Omucungwa nobaasa kugubonera aha 15,000 na 20,000 n'okweyongyerayo. Kandi kuri ebyo twinemu ekirikwetwa ngu ni tangerine ninga shi mangada nobaasa kugibonera aha 2000. Twinemu ekirikwetwa ngu ni fresh milk, fresh milk, fresh milk nobaasa kugibonera aha 17 lita kandi nitwenda kubamanyisa ngu goona gaboneire. Twinemu apples, apples nobaasa kugibonera aha kasente k'okwingana shilingi rukumi na n'okweyongyerayo. Twineyo ezo ezikuba zipakingire omu boxes, nobaasa kugibonera aha 5000 n'okweyongyerayo kurugiirira aha ki orikwenda kyona. So otakabuzabuzibwa. Tubiniire passion juice, lita eri ahari shilingi kanaana, half lita eri aha 4000. Twayongyerayo twabareetera eshande. Lita y'eshande nayo eri aha shilingi kanaana, hafu lita 4000. Titwakoma aho twabareetera obushera. Obushera obu obw'enkiga, hafu lita eri aha 2500. Omuceeri ogwa pilau n'ogwa kashanju a plate then twine white rice with matooke and chicken stew shingi kenda. Twine peas, matoke and rice shingi kashanju, beans shingi kakaaga, obutogo twine ak'enkumi itaano ka offals, twine na n'ak'enkumi ina aka vegetable. Kyahika aha bijwaro ebikwataine n'ediini y'ekisiraamu, aba nabo baine kutugambira nk'oku bikugura n'okuguzibwa. Ekyo twabitaddeko discount. Ekyabadde ku ataano twakitaddeyo ku abiri, ekyabiri ku mitwalo kkumi, etaano, esatu, ebiri kitundu kwegamba akabeeyi kalungi. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aho omuri Mbarara.